Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasua mallulla majella mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaynata chay karamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan tarikullachkanchik isqun punchaw marzo killa wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas 8:08 de la noche ari horapas apurawmanmá ripuchkan aw hinama chayna horaqa wawqillaykuna pallaykuna yaqa mandakusqa hinañam pasakullachkan. Taytanchikpa sutinpi rimakuykullay llapallaykichikpa wawqillaykuna panichallaykuna nispaqa riki willakuymanña yaykullasunchik rikaw. A ver kaykuna kay willakuykuna riki. Gobierno niykaramun rikaw desde Marina de Guerra del Perú o kay punchawkunas kachkan lamar huchapipas chay lapukuy o sea ola ola ya ola ola riki lapukuchik hinami lapukamun yaku altomantami kaw según riki sayaynin uchuychallamantapas hatunsupas machusupas hasta iskay kimsa tawa pichqa chunka más metropas kakunmi olaqa aw kantanman taksa olachakunapas aw nadachalla riki aw mana sintiylla. Bueno, la Dirección General de Capitanía Guardacostas del Perú, Marina de Guerra del Perú, chaymanta riki kay DICAP aw nin riki kunanqa wichqaykunchikmi 90 puertos nisqanta chay buquekunapa chay lanchakunapa sayananta 90 a nivel nacional desde Tumbes hasta Tacna wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi chay ola anómalo chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna kay punchawkunapi presentakaykamun hinaspas duranqa hasta a ver nichkan jueveskama hasta jueveskama jueves 12 de marzo wichqasqaña ña sutin sutinña riki kay puerton wichqakun kayqa mana nis claro mana llapachanchu kaypi a ver ñawinchasunchik kaypi imam imatan chay ruwakun ñawinchasunchik por ejemplo nichkan riki 90 puertos wichqarayachkan chaymanta riki 19 norte lawpi 50 kay centro nisqanpi o sea Lima, Ica, centro 21 sur nisqanpi pero mana llapachallanchu chay puerto sino kachkansi 36 puertokuna hinalla kicharayachkan chay hatun puertokuna. Y kaypi incluso listapas kachkan mallay mama listaswanraqchu manañachusma porque achkasu kaypi lista kakuchkan llapachallan puertos. Bueno, manaña rikaytaqa listaswanñachu rikaw porque manam costa lawpi richu yachanchik nitaq riki oyentenchikkuna riki marinokunachu rikaw pero ichaqa qawanaykichik sichum aylluykichik challwaq kan o lamar qucha patanpi yachan hinaptinqa yachanaykichik mayqin chay puertokunas wichqarayachkan. Ah, kaywanqa wawqillaykuna palaykuna kaywanqa, bueno, jueveskama sábado viernespaq luego allichakurunqaña sabauta challwakuna chayamunanpaq, mana chayqa hinalla wichqarayanqa, mana juevesta kichakunqachu, hinaptinqa sabadota mana kanqachu challwa, chay congeladolla kanqa, mana fresco kanqachu wawqillaykuna palaykuna. Porque fresco necesario rika kay mikhunanchikpaq, cevichechapi, frituchapi o ima mikuychapipas, porque manam chay iskayllachu mikuyqa kachkan rika, uf, cantidad mikuychakuna, un suradito, un parihuela, uf, cantidad wawqillaykuna palaykuna. Chaypi riki wawqichallay panichallay riki ya chaychiki sasachakuy rika, entonces kay punchawkunapaq seguramente costa lawpi pisiykullanqa challwakuna, porque kay portekuna wichqakurutinqa maynintama chay challwamunqaku maymanta lluqsispama, ma chaytaqa riki policía riki waqaychachkan ña prohibirunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces Lima lawpi kaqkuna, ah claro, chaypis afectachkan, chay partetaqa qhawasqanchikchu, ñuqaqa kay sábado pescado challwa mikuyllamantataq piensachkasqani. Arí, sábado punchaw Limapi kay costa lawpi, mana Limallapichu, sino lliw costapi riki mikunku challwata lamar quchamanta sumaq frescochallata challwaykusqallata, hinaptinqa riki wawqillaykuna pallaykuna mana Limapipas kanqachu challwa kay punchawkunapi wicharisqa kanqa, kanqa chay uku lamar qucha ukupi kaq challwakunalla, más preciopa chaninkunalla seguramente, bueno, según tukuy rikchaqman challwaqa riki ima sutiyuqkunanchik kakunpas, cantidad de lista kaypi kakuchkan, mana llapantaqa ñawinchasunñachu riki. Mar rimari wawqillaykuna pallaykuna, mar rimari kaq kaypi kachkan, justamente kaq kaypa, estado de los puertos actualizado al 9 de marzo. Kaqay nichkan 90 puertos, mana, 16 puertos, no sé haykanimi kaypi, ay, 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 mana rikukunchu, kunallan wiñarachisunchu machulla machuta, 36, manam 16chu, 36, 36 puertos nichkan, wiñaykachisunchik kayllapi, tanta nota, ahí está. Ahora sí, ahí está, 36 puertos abiertos nichkan, wichqakuytataqma, y 90 puertos cerrados nichkan, cerrados en el norte, 19 en el centro, 50 en el sur, 21 nichkan, kaypi lista kachkan, wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está la lista completa, wak Ilo, Mollendo, uf, Callao, ahí está Callao, San Juan, Supe, Huando, Chimbote, bueno, chaykunam chay puertokuna rika, chaytaqa yachasqanchik hina nichkaykichikña, maricao costa lawpi chay challwaqkunapaq riki, pero a nivel nacional challwa riki kay punchawkuna pisichaykunqa, lamar quchapa lapukuyninmi hina o chay congelado eswaq kakunqa rikaw. Chayñataq riki wawqillaykuna mamallay, mama. Kunan punchawtaq kay Picotapi seco mismirirusqa wawqichallay panichallay, seconakurusqaku. Invasor yaykurusqaku kay Picotaman kay Cruz de la Paz, kay alto kunan tutallapas achkirimuchkan rikaw. Chaypi wawqillaykuna panichallaykuna karurqa seco imaynanpi invasorkuna yaykurusqa, chaqa nichkanchikña invasorkuna yaykurusqa. Hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki paykuna riki invadispanku llaqtayayta munarqaku, aw chay posesionario ninku riki kaypi. Kaypi, a ver. Kachkan video, chayta qhawaykusunchik ari, wakiqniykichikqa manapas qhawarqankichikchu. Videochanchikta qhawachaykusunchik nadallatapas, mana sumaq lliw completochachu, wawqillaykuna pallaykuna, pero igual nadallatapas qhawarisunchik ya riki, aw. A ver, un ratito cargachkanraqma. Maytaq chay. Ahora sí, nada. Anchaqa, chaqa, chaqa. Ahora sí, rikurirun ñaka, ñakayta, chintigasun nadachata. Ahí está, enfrentamiento, caro, hasta balakunapas tuqyakachasqaraq wawqillaykuna pallaykuna. Altunmanta riki kayta grabaykamunku, alto urqumanta, a ver, hasta pacha. Wakpi qusnirikuchkan wak uku balakunapas. Kaymi riki chay narikaw kay chaki wayqu. Nachu kachkan kay na kay entrada na entrada imaninchikmi Pueblo Libre chay hanan wayqu chay hanan wayqu anchaykunata riki invadirusqaku wawqillaykuna palaykuna. Libre wayqu riki kachkan chay wayqutam riki invadirusqaku y chaypimi chay enfrentamiento karqa kay sector imaninkum López Pampa, Río Seco Alta, chaypi kay zonakunaqa pertenecen sector Huascaura o comunidad campesina de Huascaura. Ay, chaypi Huascaura posicionakusqaku balakunapas Año nuevo ya. Vía Los Libertadores altuntaya. Vía Los Libertadores hanachantaya nisunchik hanachanta. Pueblito, ¿no? Balakunapas yakachachkanku. Invasorkuna tatapas invadinku. Pero chay invasorkunaqa wawqillaykuna traficantes, ¿ah? Son traficantes wawqillaykuna pallaykuna. Chay vecinokunapas mancharikullanku porque gas lacrimógeno chuwaka ñuqamantaqa kañaykusqankuchu qusnichusqa. Qusnipas nisyuta mismirikusqa kachkan foto, video mismirikusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay wakpi pam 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 wak waqtatachik llapanta invadiyta munachkanku, pero mana wak hanaqlawtaqa uralawllapi carretera altollampimi kay riki wawqillaykuna pallaykuna chay López Pampa chay Río Seco López Pampa. Exactamente, exactamente. Chay lugar riki wawqillaykuna kay lawkunapipas kayqa riki Pueblo Libre. Pueblo Libremanta qhawachikuchkan chay video. Ari kay videochata ri chaylamanta waklawmanta huñuykullaspa riki chaqchuykamullanku. Ahí está, siguen las balas, sigue el enfrentamiento. Ay, nalla wawqillaykuna pallaykuna tuqyakuchkan. Ay, kayna sasachakuyma pasakurullasqa. Sasachakuy. ¿Cómo se han entrado sin Ahí está. Ñuqallayqa pinsarqani qallariyninpiqa manachu resolución kachkan kay picota waqtan chay área verdetam recuperanapaq resolucionta hurquykaramun kay na Huascaura comunidad campesina Huascaura nispa manachu resolucionkunatapas qhawachkarqanchik. Ñaqa chay resoluciontachik cumplichispa chaypi tiyaqkunata qhariyamuchkanku nirani wawqillaykuna palaykuna. Entonces mana chaychu kasqaqa, sino riki musuq invasorkuna yaykurusqaqa, musuq chay invasor llapa chay allpa rantikuq kay invadispankumi chay wawqillaykuna palaykuna allpakunata riki dueñoyanku hinaspaqa rantikunku, esos son traficantes wawqillaykuna, traficantes chaynam sutin chay wiraquchakunata, traficantes de tierra chaykunam chay invasor riki wawqillaykuna palaykuna costumbrado ña kay Huamangapi seguramente huk lawkunapi tukurarinkuña riki invadiyta hinaspa ya kay lawmanña wak lawchataña invadiykamusunchik Vía Los Libertadores miki nisparaq riki Vía Los Libertadores kasqanrayku riki wawqillaykuna pallaykuna ari Vía Los Libertadores chiki pero hanallanchiki cercallachiki pero payqa riki ma comunidad campesina Huascauraman pertenece. Chaymanmi pertenece wawqillaykuna nisqaypi hinapas ñuqa pinsarqani chayta seguramente kay alto lawpi chay Huascaurakunachiki wakpi yachaqkunata ripuychik nispa riki qhariyamuchkanku wakiqqa material noble wasiyuqkunaña piso piso wasiyuqkunaña tanto sacrificio ruwakusqan wasiyuqkunaña chaychik enfrentamiento kachkan nispa nirqani hinatinqa invasorkunataq musuq invasorkuna yaykurusqa. Chaypi riki wawqillaykuna palaykuna huk warmatapas warmata jovenllata ay hayka watayuq 22 watayuq warmalla wawqillaykuna palaykuna payta chaqaya bala hapirusqa pulmonchanpi mamallay mama pulmonchanpi pulmonqa riki nishu grave riki wawqichallay panichallay huk lawnikipi kaptin chaytaqa aguantanki samatiyanamiki chayqa Paymi kasqa iniciales ima sutintaq completota churamaqchik. Iniciales G I O D. Paysi riki wañuy patanpi tarikullachkan wañukunqapas paqarinninchik imapaqqa. Kaypi nichkan kay sector La Picota, Pueblo Libre, López Pampa, chaypi chay disputa territorial ninkuchu allpa kitanakuy kachkan riki wawqillakuna karqa riki karqa. Riki ñaqa temprano chaypi riki kay pasakurun wawqillakuna panikuna Hospital Regional Ayacuchoman riki kay kirisqata aparullanku grave kachkan riki chaypi riki autoridadkuna kayta taqwichakunanku riki kayta sumaqta chiqapchananku wawqillakuna panikuna imaynanpitaq chay pasakuchkan riki porque kaypi nichkan mana yachakunraqchu imaynanpis chaykuna pasakun nispa. Imayna mana yachakunqachuqa yachakunan wawqillaykuna palaykuna porque imaynanpi chay enfrentamientokunawan kachkan chay traficantekuna chayta ruwachkan riki kaypi nichkan chaynanpata icha allpatachu rantikuchkanku chay claro kachkantaqmi chay resolución kay Huascaura allpata recuperananpaq como recuperanqa allpata hinaptin riki quizás juntarusunchik lliw musuqkunaman rantikurusunchik aypi yachachunku hinaptin achkasutaqa manam riki qarquwayta atisunchu nispachu chayta rurachkankupas chaypis kanmanta pero kay materia de investigación wawqillaykuna palaykuna chaynaqa ariki chiqapchantin kaykunata riki masta qhawarina kachkanqa. Chaynallataq riki chaynallataq kay bueno kay yunkamanta qhawaspa. Machun qayninpa viernes achikyaqman wawqillaykuna palaykuna kay yunkapi kay San Panchotami aparusqa wawqillaykuna San Panchotam parquintinta municipiontinta iglesiantinta chay postantin allapa parque muyuriqta yachasqanchik hina riki institucionninchikkuna kay San Panchopi hasta chay hatun chaka kamapas hayparusqaraq chaypimi kay wasita riki aparusqa wawqillaykuna palaykuna chaytaqa programa completocha chayllamanta rimarqanchik imayna kayna kasqanpa riki ima horataq qallarirqa hasta tukuparankama hasta kunankamapas hinallaraq wawqillaykuna palaykuna participachkanku chay limpieza nisqanpi limpiachkanku nakuna riki ronderokunas yaykurun hinaspas paykuna limpiachkanku paykuna yanapakuchkanku chay limpieza general nisqanpi limpiachkanku ya porque pichana riki wasikunam yaykurun aqullankakuchkan incluso huk panichanchik chinkarun nichkanku payqa paytapas manaraq tarirakuchu chay kunan punchaw tarirakupas porque wasinman riki yaqa huk metrota allpa winakurusqa riki entonces ninku según ayllukunapa willakusqanmi hina puñura ukunpi na sótano nisqan sótano kasqa riki imayna wasita waknata ruranku wawqillaykuna palaykuna mayupa mayupimi ruwarusqa wasita hinaspa mayuta riki waqtanman qaryarusqa hananmanta ancho hamusqa chay chakamanta uranmanqa llañuyarusqaña hinaptinmi chay machu machu rumi hamuspa chay kamas wasiman chocarun riki porque chay wasi maymi ruwasqanpi kanman karqa mana chay pasakunmanchu karqa chakaqa wallanta pasaruspan riki hasta quizá mayukamapas chayakunman karqa machu machullay machu rumimi ripukusqa wawqi manam uchuychachu chay wasitapas iskay cuarto kasqa chay hanalaw cuartota total destruirusqa chaytaqa qhawachkaranchik riki wawqillaykuna panillaykuna riki kay fotokunapiraq kunanpas qhawaykusunraqchusmi chay partitaqa. A ver, vamos a ir a mayqinmi chay wiraquchanchikkuna vecinos aterrinalla kay kachkan videos pero mana completochachu mana informe completochu mana riki tapuykunchiktaqa tapuytaq tapuchakurqanchikmi pero manataqma sumaqtaqa ariki yachankutaqchu tapukusqakunapas natin mana informe completo kanchu pero yachakurunqam kay punchawkunapaq riki wawqillaykuna pallaykuna entonces nichkarqanchik Ayacucho, Perú. Ajá. Kaynatamiki kaqay kaypi kachkan. Ahora sí. Kaynatami kayqa chaymi maymi mayu purinanta maymi mayu purinanta chay llapa rumita winaruspa Ya está, ya está. Punchawta kay pasakurqa riki wawqillaykuna a las 3 de la mañana, madrugada riki, incluso kay Allinkunata kay llapa machankutapas qalalla riki, yunkaqa yunkami carrotapas lliw tiurusqa carrotapas lliw parkinkupas kayna wawqillaykuna kaynaña callekunapas ima parapi riki chay hora estos más o menos 3:30, 4 Personas atrapadas. de la mañana, claro, ¿no? Ahí está. Panchallaykuna. Hinaptinmiki este chay mayu purinantamiki lliw taparusqa. Manaña karqañachu pase. Hinaptin riki como ña winarurqa machullay machu rumikunata, kuñarurqa riki wawqillaykuna pallaykuna machu machu rumikunata chay mayu maymi purinanmanya. Hinaptinmi riki manaña riki mayu purinantaq puriña chaytam kunan limpiachkanku. Qayna punchawmanta qallaykusqakuña wawqillaykuna pallaykuna qayna punchawmanta qallaykusqakuña chay mayupi chay machu machu rumikuna pakiyta, porque primero pakinanku, porque mana fácil hurquyllachu aparuyllachu, mana maquinariapas wak machullay machu rumitaqa atinmanchu hurquyta qipikuyta. Entonces necesariamente pakispa pakispa wischuspa wischuspa rikaw huk panichanchik hinalla riki paypas nisqanchikpi hina chinkasqa kachkan y pay riki chay sótanopi chay wasi sótanopi yachanman karqa a nivel del ima ninchikmi a nivel del río ninchu mayu nivelpi rikaw, pero calleñataq altochapi rikaw. Kaqay kay kaqay kay wawqillaykuna pallaykuna kaynatam riki chay limpiachkanku nata rikaw chay mayuta mayum kaypi rikaw mayupa rinanpim kay machullay machu rumikuna kachaka churaykusunqa. Kay uranpi kaqay kay rumi kay wasita kayna taqñurusqa. Kaymi segundo pisoña ukupi kay chaka kachkan, chakam kay kachkan, kay ukupiraqmi kachkan riki huk cuarto. Llañuchalla riki taksalla cuartocha riki de frente hanaymanta hamuspa kayta riki churarurqa porque kay wasi kachkan justo mayupa purinanpi. Tumpa nada media lunacha kasqa, nadacha, nada mana ni nishupaschu ni tumpacha, nada curvacha, nada qiwicha, entonces kay rumiqa riki dirichakuykurqa riki, hinaspa como kay hanapi riki huknin rumi suyarurqa kay rumi, hinaspa chay rumi riki tinkaruptin kaq kay rumiqa kay huknin wasiman, wasi waqtallanta kay kay lawpipas kachkan. Wakin rumikunataqa wischurusqaña porque kaypi mas rumim karqa. Kay kay rumiñataq kamas wakman tinkarukusqa kay mayu. Destruido kay chaka chakam kan. Kay ukunta kay nispa kay wasi Gobierno regional, nosotros vamos a Hinalla riki maskachkanku nichkanku tarirunkuchu imaynaya qayna punchaw maskarqaku tutaykunku maskastin mana tarirakuchu porque allpa lliw winakurusqa nichkanku riki allpa lliw winakurusqa hinaptinmi riki mana pasi mana tarirqakuchu chay nataq kaymi chay mayu ahí está kaqay mayu kaymi chay mayu pero manaña mayuq kanñachu chakirunña ranrallaña machu machu rumikuna kay winarayakuchkan kaynatami kay mayuqa Los vecinos de Aina San Francisco y a los que nos Timi visualizan mayuqa por nuestra mayninta purichkan kay página lawakla oficial de kallita. la Municipalidad Distrital de Kay Aina San wayuq Francisco. patachanpi riki ruwarusqaku Estamos kay pues hana en lawqa lo que vendría anchuraq a ser el kachkan cauce ura lawmi normal masta del llañuyarachisqaku. río San Quirhuato, que ha sido pues como ven, quizás se ve pequeña. Kay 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 naykusunchik. Ay kayta Ya ha salido ya por muyuykamuchik las kay casas waqtanta richkan aledañas. kay law callinta kay kay calle purisqan kay mayu purisqanqa manañam riki mayuñachu kayqa calle waqtan calle miki kaymi mayuqa. Y por tal motivo Kaymi mayuqa el río pues upallaykachisunchik kayta qhawi kay risunchik kaq kay lawnintaña mayu purichkan. Kay lawninta y kay lawninta iskay lawninta. Alliq law callinta ichuq law callinta richkan, porque kayqa nisunchik ya ichuq law calle rikaw, alliq law callintapas hinallaman mayuq purikuchkan. Y kaymanta kay kay mayun justo kay videota grabachkan chay cauce del río ninchik kay mayumantami. Nos kaymanta kaqay kay chaka kachkan, kay rumimiki kay tuku urayta rispan kayman chocarusqa wawqilla kay wasiman. Tin chaypi riki kay wasimi yaykururqa lliw yakupas achkasu rikurqa kayna machu machu rumi qipikuykusqa hamunan hamuq mayuqa riki maynacha chay ripukurqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaychi kay machullay machu rumita kayna apakamurqa riki mana sapallanchu kay qanalawkunapi pakichkanku achka rumita chaka kay. Entonces tukuy uray kay kamas kay kaylawnin calle. Kaymiki kachkan mayu patanpi, mayuta menuchachis kay callemanta waklawmanmi kamanqa karqa riki wasiqa. Entonces como yachasqanchik hina riki runaqa principalchata maskaspa riki chay mayutapas wichqaykusparaq riki maqtakunaqa wasita rurakurusqa. Chaymi nichkanku riki ñuqapas nini kay rumimanta kay uraymanqa hanay lawmanpas kaytam paqwaychata kay wasikunata chinkachinanku hinaspa wakpi alamedata ruwananku, o sea parquichataya gras, pequeño gras. Porque waqa kachkan yaqa 3 metrolla wawqillaykuna pallaykuna, menosraq wakiq lawkunaqa. Y kay hatunyananpaq imata ruwarunku kay mayu lawmanmiki aleronta riki wiñarachimusqaku columnakunawanraq. ¿Ya? Casi 1 metro y medio hasta 2 metros wawqillaykuna mayu hawanman. Kaq kaypi qawachkan chay qawachik kaypi. Tumpachata kurichaykachinman, a ver, kay machu machu rumi kasqallantam, ahí está, ahora sí, kaypi wawqillaykuna. Imana kayta sumaqchata acomodaykusunchik kay hanaychaman. Mallay mama mawuspas kasuwachkanchu, ahí está. Kuna qhawaychik. Kay mayu hawanman kaynata aleronta ruwaparamusqaku. Anki ahora sí. Pero ahora chaynallapiya. Mayum kay, mayu parinan. Kaqay kay uralawmanqa mayu parinan llañuchallaña. Llañuchallaña wawqillaykuna pallaykuna. Y kaq kay kaylaw kaqpaq igual normallapim kachkan, sino kay kay wasipa rumipa ñitirusqanlaw. Kay calle, kay wasikunam hayka wasita kachkan 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaqa suqta wasi kachkan, kay suqta wasim chinkana. Kayqa nañam chay San Pancho mayuñam wawqillaykuna pallaykuna. Kayqa San Pancho mayuñam, San Pancho mayu kay putka rikuchkan kay makichata churamuchkani. Kaymi chay mayu riki kasqa chay San San Cuervato ninchu chay mayu chay desbordakurqa. Kaymanta kay chakamanta hanaymanqa yaku mayu chakirun imaynanpi lliw ajuta, rumita, kaspita winaramutin atin kaylaw waklaw callintaña purikuchkan. Kaylaw waklaw callepas llañuchallata ruwaparusqaku wawqillaykuna chayta riki qawarqanchikñam hayninpa chay incluso mapawanraq rikaw mapatapas churarqanchik y chaypi riki qawakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay mayu riki ahí está kunallan churaykusunchik yapatawan un ratito nomás, un ratito. Ahí está. Kaynam kasqa chay calle. Kaymi chay calle. Kunanqa mayu purikuchkan kayninta, porque kunanpas limpiamankuraqchuqa chay machu machu rumikuna kakuchu, hanaymanta. Kaynintam kunan mayu purichkan, kayninta. Porque chay tutaqa kaylaw calle kachkan, kay parquicha kachkan, kay lawchapiraq. May chay kay karupiraq, hasta kay parquintañam urayman rikurqa mayuq wawqillaykuna pallaykuna kaypi kay ranti kachkan, kaynintam tuku urayman rikurqa. Bueno, kaylawmanta kaylawman chakañami kachkan, chakaña, San Pancho chakaña. Mamallay mama imata chay ruwakurqa. Ahí está kaq kay urapiq chakaña. Este San Pancho pues chay machu machu chakami. Kay chakamanta rimaspapas nichkanku wawqillaykuna pallaykuna kay chakas kikikikichkanña nichkanku cualquier momento chay chaka undikuykurunqapas. Kunan kay pararusqanwan kay San Pancho mayu aparusqanwan kay mayu hanaymanta hamuspan cimientonkunata nuyu imarun nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Tin kay chakata reforzamientota ruwananku imaynatay kay machullay machu chakata reforzamientota ruwanmankupas. Kay machullay machu chakami kay fierrontin pampan cementontin waklaw chimpaqa riki nañam pichariña. Entonces kaqay kaymanta mama mama kaylamantachu qhawarisun kaychamanta qhawarisunchik. Kaymiki chay Sampa chay mayunku riki kaymiki chay desbordakuruq mayu kachkan kay paqay kaycha. Nada mayuchaya pero claro kaypi nada mayucha qhawakuchkan. Qallariykusunchik kay lawman para hacer un rapidito un turismo turismo. Kaymanta hanay kay iskaya tukuruspa kay hanaypiqa riki paradero Ayacuchoñam riki wawqillaykuna paradero Ayacucho. Entonces kay uranta risunchik kay único callellam kasqa principal calle wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaytamiki kunan mayu purikuchkan kayta kay. Qhawaychik kayta qhawarisunchik kaychap kachkan chay narika ruwarusqakum wak yunkapi paraptin chay para ukullanta canalchallanta yaku purikunanpaq kaqay kachkan canalchanku. Qhawaychik kay esquinamanta kay esquinaman, kay esquinamanta esquinaman. Kay wasipa esquinan, kay esquinamanta kay esquinaman. Entonces calleqa kaylla riki wawqillaykuna pallaykuna calleqa kay. Entonces pero kay callepa rinanpi kaypiqa wasiña kachkan. Entonces kay wiraquchakuna imata chay ruwaruni kutirichisun Qhawaychik kaypipas kaq kay esquinamanta hamuchkan kay calle kaytaña mayukunan purichkan. Kayta riki qhawaychik kay kaymiki calle kay wasim kachkan callepiña. Tinqa kay wasi llañuchalla qhawaychik wawqillaykuna callepana unos 2 metros nada más, chiquitito es. 2 metros imalla hinaspa mirarachinqa riki kay nataña kayna aleronkunata kaylaw waklaman churaruspaña mirarachin altoqa riki anchuña 3 metros hasta 4 metroña chika alto kakura. Kaynintam calle rikuchkan kaymiki kaypim kanan karqa kay wasi. Ay, kaymanta kay hamun, kaymanta kay mayu, kay kaymiki mayu, kaymiki chay mayu. Entonces kay mayumiki riki kay mayupa hamuqninpimiki kaypi riki ruwarusqa kay wasita. Kayqa mayu riki. Waklawman wischuykuspa hinaptinmiki kay rumi hamurqa kayta hinaspa kamas kay wasiman chukaruspa kay iskay cuarto kachkan kay qipa law y kay punta law kamas kay tinda lawchata destruirusqa. Kay qipaqa riki puñunanku. Y kay ukupi kachkanraq sótano riki kaypi qhawasunchik kaypi kachkan mayu kay ahí sótano. Qhawaychik kaypi columnakunawanraq kaq kaypi columnakuna kachkan. Kay mayu hawanman mirarachimusqaku kay. Hinaspa altoqa anchosuña riki kayqa mas llañulla mallayman. Chaymi chay accidente pasakusqan wawqillaykuna kunan kay kaymiki existinchu kunan kay mana existinchu. Incluso kay wasitapas kaymantaraq ruwayta munasqa kay columnan kachkan. Imaynanpi mana rurarurqachu. Bueno, kayta hamuspa kay qanapi kaq kayta destruirunman karqa kunan kaypim chay winarayakuchkan kay qhawaychik kay. Ahí está. Ahí está ese mismo calle, pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynam kay pasakurun kay yunka llaqtanchik waqay rumikuna waknaña machulla machu rumikuna wakmi wakiqtaqa taksa taksantaqa wikuturusqakuña wakiqtaqa pakirusqakuña chayna riki kayta limpiananku kay mayu riki limpiarutinkuqa hinaña purinqa riki hina kayninta mayu mientras kay mana limpiay tukunqachu hanay sumanta riki hayka cuadray kakuchkanpas. A ver, una cuadra, dos cuadras, como 3 cuadras kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ay, kay limpio callicha total, Entonces chayna riki wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki kay wasipi nisqaypi hina kay kay wasichapi ay kay ayta estito es. Manam manam kay botikachu. Mayqinmi an kaymi kaycha. Kay wasitami total destruyeron wawqillakuna. Altonqa ya tiene como 4 metros ya altonqa. Mirarachin kaylaw waklaw alero raspa kay tal kaypis. Kay wasipas kay punkullamanta kaylawllamanmiki kaytaqa kaylawchamanqa mirarachisqa riki chay columnawanñam kaq kaylaw chimpan wasipas igual kaq kay mamallayman qhawasqanchikchu. Ahí está. Ahí está. Ahí. Kay wasim destruisqa kachkan kay vecinon wasipas chimpan wasipas igual. Kay chaka hawanman o kay mayu hawanmanñam kayna ruwaramusqa kay machayrayakuchkan. Y chaymi wawqillaykuna según kay Oscorima anki payta criticanku kunan mana defendispachu pero pay clarotaña nin huchayuqqa runam runamiki kay kay parque Runamiki huchayuq chay mayupa purinanpi ruwakurunku wasinkuta. Chaymi kayqa pasakurun nispa. Y exactamente chaynaya. Porque kaymanta kay uraman mujuniqcha kara chayta manaña pasakuchu kaymanta canal richkan. Ahí está. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, mana chayllachu, mana chayllachu sachakuy chakamantapas rimarunchikña. Astawanqa kay Santa Rosa, Santa Rosa kay law, distrito Santa Rosa. Chay distrito Santa Rosapipas kachkansi sasachakuy wawqillaykuna, panichallaykuna. Chakatas aparuytaña munachkan qaqaya kay Pericao, Puente Miraflores, distrito Santa Rosa. Miraflores Chaka, kay Santa Rosa lawpi qawaychik. Kaq kaypi kachkan chaka, a ver churaykusunchik kaynata, ahora sí. Kaq kaypi kachkan chaka, kaytam richkan riki ka ñan, kayta ñan rin, kayman chakami hanamanta hamuq riki qawaychik kaynata avanzaykuchun, avanzaykuchun kay video. Kaynata iskuramusqa wawqillaykuna hinaspan kay chakataqa chawpicharunqa rikaw, kay lawaklawta. Así que kaypiqa simplemente kaymanmi ajuta montuykunanku rika, kaypi kachkan suficiente aju chayta maquinaria yaykuspan kay lawman wischumunan. Kaymanmi wischuramusqa riki yakuta, hinaptin kay chakaq kaypi kachkan, chakaq kaypi, kaymi carretera, ahí está. Carretera, kaymi chay chakacha kachkan, taksa chakacha kayta riki cortachkasqaña allin suta, nada chayllaña faltachkan, ah. Nada chayllaña faltachkan, allintaña avanzaramusqa kayman riki ajuta montonanku. Chay ruminkutam kayman qipiramumanku karqa, pero hanay superaqya karucharanmiki kachkan, ah. Manapas suficiente rumipas kachkanmanchu hina nisunñaya. Entonces igualito kay yunkanchik wawqillaykuna palaykuna sasachakuypi tarikuchkan kunanqa huk chakata comunicación importante aparunqa hinaptinqa mayninta carrokuna chimparunqa, así que manaraq aparuchkaptin kayna kachkaptillanraq kayman riki allichaykunanku wawqillaykuna allichaykunanku ña willasqaña ya publicasqaña chay descolmatación nisqanta riki ruwananku manaraq chay chakata mayu aparuchkaptin wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimarikuna avanzas mamallay mamay kaypichus uranchik quedarusqa. Otro alcalde wawqillaykuna pallaykuna a la cárcel. Mamallay mama kaywanqa no sé hayka alcaldeñach kay watapiqa iskay alcaldeña. Otro alcalde a la cárcel, alcalde de Acosvinchos, Oscar Sulca Coronel, alcalde en actividad, mana kayqa ex alcaldechu. Alcalde de la municipalidad de Acosvinchos, Tayta Oscar Sulca Coronel. Payta wawqillaykuna pallaykuna watucharullanku. 13 wata inhabilitación. Kay 44 watayuq kasqa alcalde. Segundo despacho Fiscalía Provincial Corporativa de Delito Funcionarios de Ayacucho sentenciay con kaqanichkancha primera instancia sentencian kachkan 7 wata pena privativa libertad tiyakunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq inhabilitación ama función publicata riki como alcalde, como gerente, como regidor amaña masta llamkapakunanpaq 13 wata. Paymi actual alcalde de la municipalidad kunan sentenciayuña kachkan alcaldeqa manam kayqa riki prisión preventivachu huktaqmi chay prisión preventivaqa riki investigananchikkamaya watarayachkachun chaymantañachiki chay prisión preventivataq kachaykachinku chay alcalde Cangalluta kachaykachinku al profe Teófilo. Paytapas prisión preventivaman winarunku, may Reynold Pichardotapas kunan maskankuchu. Kunan imay chay pasakuchkan kay justicianchik wawqillaykuna pallaykuna. Kayta riki llamkaykullarqa fiscal adjunta provincial Luisa Maciel Madeleine Conga Palomino. Hinaspataq sancionaykunkutaq wawqillaykuna pallaykuna gerentintapas ex gerente municipal Nelson Torres Medina, 39 años. Chaynallataq riki, a ver, Álvaro Laura Nina, piraq chay wiraquchakuna, 44 años, paytapas wawqillaykuna pallaykuna, chaynata representante del consorcio Nazareno, pay kasqa rikaw, kay Álvaro Laura Nina, representante del consorcio Nazareno, y paytapas igual iskay wata tiyakunanpaq, 2 años y 4 meses pena privativa libertad, inhabilitación 5 años, pichqa wata mana contratayta atinqachu estadowan, aunque cumplikurun hinaptinpas. Imaynanpi porque kay sistema de riego tecnificado nisqanta ruwasqa, mejoramiento del servicio agua sistema riego tecnificado sector Lorenzayuq, Hanansayuq, distrito de Acos Vinchos. Chaypi kay Coronel Sulca y Torres Medina paykuna kay ambos 2023 watapi, justamente kay gestión pericao. Sortearqaku kay Laura Ninata 0 a 5% del costo directo de la obra, mamallay mama. 5% chata quway obrata quykusayki nirachiki, haykapa chaninña chay obra 5% es pues, mana 10% de mañana solamente 5%, pero un dineral pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay qullqi mañakusqanta musyarachikun wawqillaykuna pallaykuna aspa kunanqa riki chay qullqicha mañakusqanmanta uchku wasipi tiyachkan. Haykamansi chay 5% tupan 65,000 soles. Ese es el 5%. Entonces ahí está, en dos armadas, ninrikao. Primero 40,000 soles, pero 40,000 chata riki depositayku. Segundo armada, 25,000 soles. Iskaychanqa riki 65,000 soles, wawqillaykuna pallaykuna. Chay qullqi uytukuy munasqankupim kay pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Fiscalía Anticorrupción Laura Nina Torres Medina, paykuna riki ari rurarqanikuma nispa ninakurunku. Ahí está, reparación civil 50,000 soles y 25,000 y 8,000 cada uno. Alcalde 50,000 kutiykachina, mallay mama chay qullqi mañakusqanpas haypanchu. Gerenteñataq 25,000 chaywanqa ya pasarunña. Chaynallataq, claro, gerente es gerente, pues alcaldetaq kasunqamiki, imapaqma chay alcaldeta kasuchkarqa. Y chay empresarioñataq 8,000 soles de reparación civil. Chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina kay combustible riki, kay combustible menosyasqa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, llaqtanchikpi, llaqtanchikpi menosyasqa kachkan combustible imaynanpi yachanchikña wawqillaykuna pallaykuna kay gas camisea riki, gas camisea riki chay tubo apamuq riki perderunman kasqa riki, tuqyarusqa riki chay tubo, chayta allichachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna, chayta allichachkanku, pero ña riki Limapiqa riki niykurunkuña taxistakunaman manam rantikusunchu nispa. Ya chayqa solamente kay nallapaqmi chay metropolitano chayñataq chay Limapi chay wasikunaman chay gas natural domiciliario anchayllapaqmi nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin pasajekuna Limapi subikacharin riki principalmente taxi riki, hinaptin mama ministra, primer ministra niykaramun kutiykusunmi kay clases virtuales teletrabajo nisqanmi iskayninta clase virtual y teletrabajo por crisis de gas. A ver wawqillaykuna pallaykuna, kay yunkapi tubo, chay gas apaq tubo, famoso TGP, gas transport, empresa transportadora de gas, transportadora de gas camisea, chay yunkapi chay tubo pakirusqallanwan, porque pakiruptin gas escaparon, runakunapas chay cercan kaqkunaqa unqurukun, chay gas escapaptin hasta ninapas peganraq, qusnirinraq, y chayta ña apakarunkuña, amachanaykunkuña, pero chay tubota riki parchachkanku riki, chay parcha riki mana facilchallachu riki, sasacha riki chaykuna maquinaria especial chaykunaqa riki. Entonces, solamente chaylla, a ver, kay crisis energéticoman aparuanchik kay Perú llaqtanchikta, mana ni kay crisis internacionalqa ni afectawarqanchikchu, pero kay gasninchikñataq afectaruanchik. Chay gasmanta rimaspaqa chay gas riki wawqillaykuna pallaykuna pertenecenman kasqa riki kay empresa canadiense, kimsaman partes, kimsa dueño kay gasninchikwan. Entonces, empresa canadiense wawqillaykuna pallaykuna rantikurun Estados Unidosman kay watalla, kay watachalla chayraq frescochallata wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin Justamente kay sasachakuykuna manaraq qallayku, manaraq kay guerra kachkaptin, o sea, seguramente kay Estados Unidos yacharqaña riki, Perupi kachkanmi gas, manaraq Iranta bombardeaykuchkaspaya chay gasninta riki kitarapusunchik nispa niykurqa riki wawqillaykuna paykuna, está. Kaq kaypi riki foto churaykusunchik imaynas chay gas ripukun kay llaqtanchikmanta, kay Perú llaqtanchikmanta, ahí está. Gas camisea, gas camisea kay tubunta hamun. Ah, ahí está, Perú LNG. Ah, famoso Perú LNG, ahí está. 17% Europaman ripukun, chay llapan chay gasmanta. 17% Europaman. 39% ripun Asiaman. Ah, kaq kaypi sumaq rurasqa kachkan gracias a nuestros amigos de OEFA. No pasa nada. Y 44% Corea del Surman. Entonces gasninchik maymanmi ripusqa, wakiqmi Europaman, wakiqmi Asiaman, wakiqñataq Corea del Surman. Asiaman nispaq seguramente China, oh, chay llaqtakunaman rikaw. Yakuchus sutuchkan tiq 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 nichkan. Bueno, ahorita vamos a revisar. Cañuchiki kicharayaq rikuriro, mamallayman. Ahora sí, ahorita vamos a analizar wawqillaykuna pallaykuna. Chayna, chaynallataq consumo, kaypi kachkan consumo, nada challa. Consumo interno, hanayman urayman kaqay cisternawan. Hanayman urayman, ese es consumo interno. 49, a ver, 50.83%, o sea, más de la mitad, ripukun extranjeroman kay gasninchik. Chaqay kay sumaq rurasqa kachkan wawqillaykuna palaykuna. Y 49% chayñataq mercado interno, chaymi chay llapachan rikaw. Llapachan está mercado interno. Atimi kaypi rikaq serruchuwan riki LGN, Perú LNG, chay serruchuwan kuchuramun aw. Kuchuramun hinaptin imataq pasakurun. Justamente kay 1 de marzo. Haykapim chay guerra qallaykurqa? Iranwan. 29 de marzo, o sea, un día antes. Wakpi guerra qallaykun, kaypiñataq riki precio subinanpaq, precio subichinankupaq. Gasninchikta riki nichkanku kayqa manam kikillanmantachu nichkanku, manam kikillanmantachu, sino mantenimientotas rurasqaku. Mantenimientota rurachkaptinkus chay imaya pasakururapas hinaptin chay gas escaparon, tuqyaron. Y sichu mantenimientota rurarqaku hinaptinqa mayni heridopas kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Mana icha karqachu herido, hinaptinchu pakawachkanchik, no sé. Chayta niki nin kay Plus Petrol Perú Corporation chayna sutiyuq riki y TGP Transporte. Paykuna kunan chay desabastecimiento nisqanta wawqillaykuna pallaykuna ruwaramun kay Megatone nisqam kay lote 88 y 56 chay zonapi kay tuqyarusqanwan. Hinaptin kunan ima pasakuchkan? Problema. Kay tubo riki kay yunkamanta richkan tubollanta chay gas costakama kay y Piscoman riki y Piscomanta cargakuykuspa qhipikuchkanku aklawman machullay machu buquekunawan kaq kaypi, machullay machu buquekuna apachkan Europaman, Asiaman, Corea del Surman kay gasninchikqa. Entonces niwachkanchik, línea conducción, riki kunan karun desabastecimiento, ¿no? Manaña kanñachu musuq línea de conducción, porque concesionario parlaykunku ya chayllapiña manaña más gasto kananñachu, manataq uku rikurinanchu nispa riki, Infraestructura inexistente para distribución de LNG y derivados en el mercado interno, elevación de precios, organismos de supervisión como Osinergmin, OEFA, MINEM, mana llamkankuchu allintaqa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu chay gasto qiruspaqa chaqaya afectación ambiental, allpata, yakuta, wayrata, Ah. Chaykuna kay pasakun wawqillaykuna. Nichkarqanchik aw. Hina kay en febrero killallapis o enero killapichusmi bueno kachkarqa chay videokuna qunqachaykunchik fechata exactamente, pero kay enero killallapis rantirunman kasqa kay febrero killapi wawqillaykuna panaykuna. Chay kunanqa Estados Unidosña dueño, Canadami dueño karqa, kunanqa Estados Unidos dueño nichkanku wawqillaykuna panaykuna. Entonces, como Estados Unidos dueño, Iraqwan chay guerra y a propósito chus kaytaqa ruwachkanchik, rikaw. Peruanokuna riki chay man tumpaptinchik chay gas wicharinanpaq, rikaw. Hinaptin kay mama narika ña nichkanchik kay mama ministra niykaramun clases virtuales, clases ichañataq teletrabajo chaya kachun nispa, porque llapa ima wicharikuchkan chaynapiqa chayman kutiykusunchik nispa, chaynata solucionayta munan wawqillaykuna panaykuna. Si bien cierto kay clases virtuales chay warmakunapaq chay teletrabajo solución karunqa, pero ma wawqillaykuna panaykuna paykunallapachik chay solución karunqa. Mana solución kanqachu, por ejemplo, chay taxistapaq, chay taxista carrochallanta convertirachin o rantirqapas hina convertisqataña chay gas naturalwan funcionaqta taxiananpaq, qullqi ganananpaq, y kay iskay semana mana trabajoyuq chay taxista wawqillaykuna panaykuna. Y paykunapaq karunchu chay solución? Aunque ñachusmi kachkan ña, hay un bono, hay un bono. ¿Ah? Chayñataq riki, ahí está justamente kay mama ministrapa rimasqantaya kay Denise, imam sutin kay mamakupa Denise mikaw. Sutin completota yuyanchikrachu kay ministranchikpata. Ahora sí, ahí está, ministra imanintaq. Clases en modalidad remoto en todos los niveles educativos de Lima y Callao por una semana. La medida aplicará para colegios, institutos y universidades privadas. Se dispondrá el teletrabajo en el sector público en Lima y Callao durante el periodo de contingencia. Se promoverá que las empresas del sector privado adopten modalidades de teletrabajo durante el mismo periodo. Se dispondrá clases en modalidad remoto en todos los... Ahí está, wawqillaykuna, bueno, kayta repetichkanña. Ahí está, clases remoto. Modalidad teletrabajo. Chaynata riman kay mama ministra Denise. Primer ministra. Ya, chaqa nichkanchik kay trabajaqkunatachiki solucionaron. Estudiaqkunata, pero estudiaqkunas mana munanchu. May taxistapaqa mana chayllachu. Llaqta runapas, porque pasaje subieron, combustiblekuna subikacharin, llaqta perjudicado wawqillaykuna, aunque chaypapas solución kachkanña nichkanmi kaw. Pero institucionkuna mana wawqillaykuna panaykuna kay partechataraq nisunchik, a ver kaytaraq qhawaykusunchik. Fuerza Popular, mama Keiko niykaramunña, manam voto de confianzata qusunchu kay clases virtualestam anulanan kay mama Denise, mana chayqa kay gabinete Denise Miralles manam rinqachu. Ya, ya le han amenazado ya, chay pasakurunqachu imayna. Chayñataq Avanza País niykaramun, manam kay voto de confianzanchikta qusunchikchu. Ministerio de Energía Minastam qayachisunchik. Imaynanpim chay gas tuqyarun, chayta ya, chayta willawananchikpaq. Chaynataq Ministerio de Transporte y Comunicación paykunapas qayachisunchik. Así que hay dos censuras, manaraq chay ministrokuna ni aprobasqaraqchu kachkanku llamkanankupaq. Porque chayraq kay mama Denise rinqa riki, aw, kay gabinetepim llamkachkaniku kayta kayta aprobawaykuya nispa, mana aprobanqachu Congreso hinaptinqa kay mama Denise ripuchakunqa riki wawqillaykuna panaykuna. Kaypi nichkanku acuerdo político entre APP y César Acuña, Somos Perú, paykunam chay riki rurachkanku nichkan riki, pero César Acuñapa ministranmiki kayqa. César Acuñapa ministranmiki, César Acuñamiki kay mama Denise tarika churaykurqa como ministra de qullqi hapiqya, ministra de Economía, Finanzas, chaymi chay, Economía, Finanzas, tesorera. Amam tesoreranchiktaq kuyuchinkichu wiraqocha nispa ruegapakurqa, tesoreranqa chaqay primer ministraman subieron rikaw. Entonces, ahí está, son los responsables políticos, Acuña y Somos Perú, izquierda, paykunam riki nis, claro, Avanza País se quiere pasar de la derecha, o sea, se quiere vestir de derecha, bruta y achorada, bueno, chaynam chay peleo kakullachkan. Chaynataq colegios, ahí está, colegios privados mana munankuchu clases virtualista, wawqillaykuna pallaykuna. Colegios privados rechazaykunku kay gobiernopa anuncionta niykurunku manam chay clases virtualesmanqa yaykusaqkuchu. Chaynata riki nin kay presidente de Anacorpi, Guido Quintanilla, payriki nin kay gas tukurusqanwanqa o gas falt pisirusqanwanqa nisunchik tukurunqa pisirun riki manaña gas hamuptin. Chaywanqa manam ñuqanchik yaykuswanchikchu kay nawanqa kay clase virtualmanqa, porque chaypaq necesita logística y tecnología, ¿ah? Y mana riki wakiq padre familiakunapa kanchu ari necesariamente celular último modelo o sino computadora a internet riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay internetpas chay velocidadpaq riki mana chay apenas funcionaqpaqchu riki wawqillaykuna pallaykuna, y mayor parte padre familiakuna seguramente Limapi mana riki chay warmakunap kanchu allin celularllanpas chay último riki chay último de media y alta gamapaqmi kay clases virtuales. Mana chayllachu, sino colegiokunapas igual logístico wawqillaykuna pallaykuna, claro, chay logística facilla ma pagaykunki chay empresakunaman como SOM, como chay empresakuna kan hinaptin paykunaq kichaykapusunki plataformataq hinaptinmi ya simplemente clasekita ruwakunki, eso es fácil, pero inversión, dinero, kanan riki servidoras, servidoras ninku computadoras especiales chaykuna kanan. Entonces gasto chaykunapas, una servidora wawqillaykuna pallaykuna acaso 500, 1000 soleschu cuestachkan, de 10,000 para arriba están las servidoras, buenas servidoras. Chay laqla laqlachan kachkan ya 5,000, 6,000, 8,000 paq rikaw servidoras, pero una buena servidora cuestachkan más rikaw, porque computadorantamantapas más me cuestan chay servidora nisqanqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynapi mana munachkankuchu colegios privados, hinaptinmi riki niykaramunña kaqay riki ministra rikaw, excepcionalmente manam obligatorioñachu kanqa niykunña wawqillaykuna pallaykuna, Manachun kanqa plataforma digital, conectividad, wakiqpas chay modalidad remota nisqan ruwanaykichikpaq, de acuerdo a este artículo 2 de la resolución, tenga hinataya dictaychik presencial. Pero ichaqa qamkuna chay medida nisqanta ruraychik chay llapa warmakuna asistinanpaq adecuada prestación nisqan chay kanan nispa chaynata defendikuchkan rikaw. Si kay clase kay semanata qallarinanña rikaw, kay semanata. Colegio particularkuna qallaykunña kanpas, kaypiqa nichkanmi colegios públicos particulares, universidades, institutos. Entonces wakin universidad institutokunapas manas riki wawqillaykunpa clases presencialistas riki implementayta munachkankuchu porque no es necesario hinaspapas mana kanchu chay conectividad o mana kanchu riki chay equipos o chay tecnología riki suficientechu wawqillaykunpa pallaykuna. Mana chayllachu, padre de familia igual, padre de familia rechazaykunku hinaspa nichkanku ñuqaykuqa incluso chay plantontam ruwasaqku sichum obligaykamunkichik chay clases presenciales. Hinaptin kaywan nisunchik tayta mamakunapa kan suficiente riki economian rikaw, mana chayta nichkan, sino manam kanchu economiayku, ¿no? Manam clase presencialista, manam clases virtualista munanikuchu, hina presencial kachun nichkanku. Pero un momentito tayta, quizás karupi karupi matricularunki warmaykita y pasaje subisqa kachkan. Así que pasajechapichik masta invertinki rikaw. Mana pasajellapichu mikuychakuna imachakunapa riki kay combustible subiptinqa wicharirun tumpa niqllatapa rikaw. Manam riki kay warmakunallapachu, aunque kay gobierno solución quykaramunña chay estudiaqkunapaq, pero para los taxistas aquí tenemos otra solución. Aunque kaypi niykaramunña rikaw, Mineduqa manam castiganqachu colegiokuna mana chay clases virtuales nisqan ta mana implementay munaptinqa nispa chaqa niykaramunña riki ministro de Educación Erfurt Castillo Vera chay sutichaqa Erfurt chayna sutiyuq kasqa kunan ministro de Educación ninchik wawqillaykuna pallaykuna así que colegios privados particulares mayqinkunapas ya si quieren clases privados privados si quieren virtual virtual niykaramunña. Ahí está, tenemos kay kaychataq manaraqmi kaychataqa kay urachantaraqchu maychantataq kaychataraqmi. Bueno, ahí está. Bono para los taxistas, escasez, taxis GNB recibirán 120 por vehículo. ¿Ah? 120 por vehículo único, awqillaykuna único, nimuchkanrika Limapi, kay 120 solistas qunqa por vehículo o persona natural o jurídica con taxi GNB, chay taxikipa documentonta apanayki riki ñuqapaqa GNB llawan funcionan nispa rikaw. Hinaptin chay registrasqa kayta riki Autoridad Nacional de Transporte Urbano de Lima y Callao, famoso ATU, o Municipalidad Provincial competentes en Lima, Callao e Ica, chay kimsallampaq wawqillaykuna pallaykuna, Lima, Callao, Ica. Claro, Limamanta rimaspaqa Lima provincias, pero Lima provincias. Callao y Ica, Icapas riki, ahí está Pisco, Pisco, Ica pertenece, es otra provincia. Ahí está Cañete, ahí está Chincha, son otras provincias también. Entonces, paykunapaq kaqay ña kachkanña solución niykaramu rikaw 120 por vehículo, ya bononku kanqa wawqilla, bono taxi o bono gaschu kanpas. Mana chayllachu, sino kay gas casi tukuruchkanña wawqillaykuna pallaykuna solamente pa 6000 buses. 6000 busman willpunallapaqñam kachkan kay gas. Manam taxipaqa ni combipaqa kanchu niykaramun. Chaysi preferinqaku kay aero directo, kay aeropuertoman riq empresakuna riki kachkan puro gaswan funcionaq wawqillaykuna pallaykuna. Manachu kay musuq aeropuerto Jorge Chavezta kichaspanku chay aero directo nisqan chay empresa transportistapas kicharunku paykunapaq. Chaynataq kay metropolitano chayllapaq kachkan wawqillaykuna pallaykuna solamente pa 6000 buses ña sumaq yupasqaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, sichum tukurunqaku kay buskuna chay gasta hinaptinqa adiós pasaje metropolitano sayarunqa, ojalá riki tukurunmanku allichayta rikaw, ojalá tukurunmanku, pero kaqay Tacnapi 66 soles, 66 solesmansi gas wicharikurun kay Tacnapi y kay Yunkapiñataq kay gas camisea muyuriqnin llaqtakunaman más de 100 soleswan hasta 120 soles cuestachkan gas wawqillaykuna pallaykuna. Chaynakamas wicharikurun chaynata nichkanku. Ari chay negociantekuna riki aprovechachaykuchkanku wawqillaykuna kay crisis de gas nisqanta. Chaynata riki ahí está, transporte convoca paro nacional indefinido 12 de marzo, haykapitaq kachkan 12 de marzo, kunan riki 9, 12, jueves, ¿ah? Jueves de 12 de marzo, paro indefinido nichka wawqillaykuna pallaykuna, mana tukuq. Mana kayqa paro de 24 horas, 48 horas, 72, mana chaychu kaypiqa nichkanmi. Transporte convoca paro indefinido por crisis energética y inseguridad. Chay iskaynintan churaykamunku, ahí está, crisis, kaypi nichkan rika 12 de marzo, 12 de marzo. Igual transporte pesado, transporte pesado, paykunapas paro nacional ruwaykunqaku por crisis energético, inseguridad, colapso total. Ñas 16 Asociación de Transportistas de Carga Pesada a nivel nacional, paykuna huñunakuykus parlaykunkuña paro ruwanankupaq, pero mana yachakuchkanchu haykapia, haykapia paronqaku, porque paykuna nichkan parusaqkum nispa, mientras kay Limapi chay transporte urbano chayña nichkan rika kay juevesllapaq, kay juevesllapaq 12 de marzo, chayllapaq rika wawqillaykuna pallaykuna nispa paykuna mañachkanku rika chay peajekuna, peaje a nivel nacional chay puriqkuna purinakuna chay peajekuna ya riki revisasqa kachun nichkan, chayñata riki kay fondo de compensación chaykunata riki mañakurqaku kay carreteranchikkuna laqlay laqlay kasqanrayku, y chaykunata riki solucionananta munachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynañataq riki uranchik anki ña 9:11 de la noche chaykamallachusmi kanqa chay yunkamanta rimachaykuspam tumpachata demorachaykunchik riki. A ver si tenemos alguna informacioncita de urgencia willaykunapaq. Hina kay gasmanta ya rimachaykusunchik tukupachaykusunchik riki. A ver si tenemos esto, esto, esto. Paqariña tukusunchik. A ver hasta dónde está. Ahí está, hasta ahí, mamallay mama, achkasun kachkasqa. Su cantidad. Achkasuram kakuchkasqa, pero velozmente rimachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna kay gasman tupaqllam, kay gasman tukaqllam. Así que no hay ni un problema. Ña nichkanchikña kay Tacna lawpi riki wicharikurunña 66 soles nisqaman, kay Yunka lawmanñataqsi hasta 120 riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynataq kay transporte riki Limapiqa kay juevespaq ña citaykunkuña y chayñataq kay transporte carga pesada a nivel nacional paykunapas ña citanakuchkankuña. Chayñataq riki nichkantaq riki kay GNB chayta ñam apagarunkuña chay nina rawraynintaqa, ñas usiniqmin rispan watukaramunña qhawaramunña, hinaspa nichkan avanzachkanmi avanzachkanmi, ojalá riki tukurunqaku menosllapichusmi manachusmi 14 punchawchu durarunqaqa tumpachatachus menosyaykunqa, pero qawan qawanñam kachkaniku nichkaniku wawqillaykuna pallaykuna kaqaya mantenimiento nisqanta ruwachkanku riki anki kay tuboqa riki manam chay lineapi kaqchu, sino kaymi chay fotoqa riki kaymi chay fotoqa wakinqa kaynapi chay tubo tuqyasqata qawachiwanchik fotota o videotapas riki manam chaychu allpa ukupi kaqmi tuqyarunqa. Ichachum chay allpata kichachkaptinku chay tuqyarurqa tonata chay tubota takaruptinku podría ser. Aytapas wawqillayku mana chayllachu kaypiqa hasta 200 hasta 120 nirqanchik. Pero según kay RPP, RPP willakamuchkan paykunaqa nichkan hasta 200 soles, ¿ah? Balón de gas puede nichkan, puede costar hasta 200 soles. ¿Ah? Según autoridad de Quita Paray, Quita Paray, mayqin chay Quita Paray kakun. Chayna nichkan riki Iván Tayacaja, teniente gobernador de Quitapa, ya, Quita Parayqa llaqtam kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay megatoni chaypi chay llaqta chay gaspa kananpi chaypi nichkan riki 90 solesmanña subieron hasta 200 semana apurawta allichaykuptinqa subieronman nichkan wawqillaykuna pallaykuna, pero wakiqpiña nichkan hasta 120 nispataq riki. Ojalá ama subinmanchu, ojalá kayta allichaykullanmanku, pero está medio grave wawqillaykuna pallaykuna. Ña niykuruwanchik, ña nirqaykichikña allichachkasqakus kay tubokunata mantenimientota ruwachkasqaku hinaptinsi chay tuqyarunman kasqa ninku wawqillaykuna pallaykuna, pero me parece medio raro wawqillaykuna pallaykuna imaynam allichachkaptinkuqa chay tuqyarunqaqa. Ichachum chay aspispanku chay nata takarurqaku chay sutin tubota manachá. Aw medio raro, medio sospechoso chay kachkan nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq riki, chaynallataq tukupananchikpaq ayta. Cárcel para los que hacen subir gas. Cárcel, sí, cárcel niqñas kanqa chay gasta subichiqkuna, por ejemplo, chay gas licuado de petróleo o GLP. Chay yanukunanchik gas chayqa mana subinanchu wawqillaykuna pallaykuna, mana subinanchu. Porque chayqa suficientes kachkan. Tenqa solamente kay problema kachkan chay GNV nisqallanpi gas vehículo, gas natural vehicular nisqallanpi, ni siquiera chay gas natural domiciliariopipas ni problema kanchu. Porque chaypapas suficientes kachkan, tupu tupullatas mandachkanku. Sichun kay gasolina, diésel, chayñataq kay GLP, chay gas subinqa hinaptinqa denunciawaqsi ñas gobierno lanzaykamunña advertencia. Grifos y comerciantes que influyen precios de gas o productos básicos podían ir hasta 8 años de prisión. Ñuqamantaq allin wawqillaykuna pallaykuna, pero advertencialla kayqa rikaw, pero paykunañataqmi ninqa riki ñuqaykuqa basakuniku a oferta y demanda, libre competencia, pero ima competencia wawqillaykuna pallaykuna paykuna acuerdaykuspanku lliw subiykachiptinkuqa. Entonces mana chayllachu panaderos, panaderokunapas nichkan llapa insumom harina, chay pasajenkunapi rika harina, azúcar y wakiqkunapim chay subieron tantanchikman subieronmanmi nichkan kunanqa riki kachkan tawamiki un sol rikaw hasta 50 céntimos imakama subieron o kimsallaña un sol wawqillaykuna palaykuna. Unaycham huk amiguchapuwan parlasqaykupi hinapas rikaw unaycham chay gas mana gaschu sino tanta 10 céntimos cuestarqa chaymantaqa 20 céntimos rikaw unaycha chaymantaqa riki kunanqa 25 céntimos tawallaña un solpaq. Hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna sichum kunan subieron hinaptinqa mamallay mama panaderokunas nichkan rika subichaykachisunchikmi tantachanchiktapas nispa ojalaya ojalaya ama subiykullanmanchu riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynaqa riki mas rimariypaq rinkuna riki mas willakuyta qhipirikus chaykamusunchik ya solam avanzarunchik hasta 9:18 de la noche kay tutapi. Ay yunkamantami kay rimachaykunchik maschata riki chaynapim kay hora ganaruwanchik pero igual lliw willakuy chayarimuchkan wawqillaykuna llaqtanchikkunamanta igual rimarinchik riki imam kaqta kaypiqa sumaqta qawaykachinakusparaq hasta fotokunawan videokunawanraq kay invasión kay Picotamanta invasiontapas planokunawanmi qawananchik karqa pero horachiki ganaruwanqa nispa manan chaytaqa riki churamuraniñachu qawananchikpaq riki wawqillaykuna. Con eso se ripukullani pasakullani. A un mensaje, a ver, antes de irme. No hay ningún mensaje. Saluditos para todos. Rimarininchik, Rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.